El barangay de Tugbungan ya conduci con el Diila Miss Teen Tugbungan 2016 del sábado de noche. Otso mga bonita jovencita ella participa con el contest. El edad tiene 17 hasta 19 años. Una edad mira el Diila talento na production number. Yaman rampa con el long gown. Y swimwear también. Ya queda ben manada el gente na Diila placer aquí on del vacante lote. Tiene también Kenya dale con el special numbers. Ya baila también arriba na stage. El honorable Jun Graciano e kwento tamen. Iya rin di gracias con el Kenya hace con el actividades posible. Finally, yaliga kita con el ika-6 noche del Diaton Alegría na Barangay Tugbungan 2016. Just this morning, mucho gayot kenya pwede man-witness el fluvial procession. Y el previous nights, previous days, ya man-enjoy kita, may mga algo suceso, and still we are praying and hoping that tonight's event. Amo gani siyempre ken buenamente junto con el diaton mga bisita quien takiaura esta noche kanaton mga cercanos barangay y aquel mga bisita diaton sponsors kaya menciona el diaton MC si JR. So tapidiyo ko ng mga vivientes de Tugbungan que observa siempre el buen habla sila costumbre diaton que está calmante man witness mientras ta conduci el Miss Teen Tugbungan 2016. El mga judges si eskuhi con el top 3. Amo el contestant number 2, 5 and 6. Y el ya gana. Amo el number 6 como el Miss Teen Tugbungan 2016. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.